Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nibak uroe nyoe keumbali meureumpok deungon video beurasal dari Kabupaten Nagan Raya. Dari lôn keudroe, yaitu tapeugah sabe-sabe nan tanyoe nyan. Ya, asai lahé pun tapeugah cit, kon meunan. Dari lôn keudroe, yaitu Yusri Mahendra, panggilan sandi jih Abu Laôt. Nyan ban ilée. Jadi nibak uroe nyoe lôn bri saleuem nyang peurtama that ilée keupada adoe-adoe lôn serta aduen, meunan cit keupada alim ulama nyang hana tuwoe cit, nyang seunantiasa geuba geutanyoe bak jalan nyang jroh. Alhamdulillah, deungon beureukat, deungon doa para ulama geutanyoe seuhat tameulakée sabe, saleuem takdim lôn banmandum bansa Aceh nyang sangat tapeumulia, nyang sangat tacintai. Mudah-mudahan Allah senantiasa melindungi bansa Aceh bansigom Aceh, beuseuliseh dari segala mara bahaya. Amin ya rabbal alamin. Nibak uroe nyoe, lôn keumbali mempertegaskan keupada banmandum geutanyoe serta para eks kombatan Geurakan Aceh Merdeka GAM nyang na bansigom Aceh nyang mantong geumeuseutia keupada geunaréh-geunaréh dalam mencintai kedamaian dan kesejahteraan untuk tabangun bansa bersama nanggroe geutanyoe nyang geutanyoe cintai. Lôn tanggapi video Teungku Syeki bahwa Teungku Syeki mengajak seluruh para GAM nyang hana meuho saho, nyang hana meuho saho nyang keukah Teungku Syeki. Pakon tapeugah lagée nyan? Karena pernyataan Teungku Syeki bahwa peureute-peureute nyang ka cok mangat, arti jih ka jeuet keu peungkhianat. Awai kah Teungku Syeki ka cok mangat, watée kah sapat deungon Irwandi, sigohlom Irwandi jidrop oleh KPK. Óh lheueh jidrop Irwandi, jinoe kah ka kajak puta filem keudua, filem jilid dua, untuk ka provokasikan bansa Aceh demi keupeuntengan bak mita péng, demi politik kah keudroe watée ka kaplueng keunan u luwa Aceh. Kamoe, pihak para eks kombatan GAM nyang bangai-bangai silahkan jak meusaho deungon Teungku Syeki mangat puta filem jilid dua lom. Tapi kamoe gohlom pungo jak meusaho deungon kah Teungku Syeki. Jika kamoe peureulée, kamoe na jalur droe, bék kajak peungaroh bansa Aceh, bék kajak peungaroh para eks kombatan GAM, gohlom bangai kamoe. Ka meutusoe soe kah Teungku Syeki? Kah adalah aktor provokator yang akan merusak ketentraman bansa Aceh dan para eks kombatan GAM untuk kapeucah beulah demi kepentingan politik kah Teungku Syeki. Bék ka ôk-ôk inan di luwa neugri, luwa nanggroe, kawoe keunoe u Aceh, kabuktikan pernyataan kah bék ang-ong. Ka susah udeb, ka plueng keunan, ka kajak ang-ong mita péng, puta filem jilid dua. Ka meutuoh peurjalanan kah, hai Teungku Syeki, budok kheueh. Memang banmandum na korban dalam perjuangan, termasuk nyawa. Kalau tabicarakan tentang masalah GAM, jadinya hana peue kajak peugah lé kah ka cebri, GAM mantong bersatu. Namun, GAM nyang na di Aceh jipapah bansa, jipeulara bansa. Bék na korban nyawöng teuhadab bansa nyang tak berdosa. Peperangan tidak akan pernah selesai persoalan apapun. Hanya merugikan kedua belah pihak dan merugikan bangsa Aceh. Masalah tak akan pernah selesai. Jadi bèk ka-ok-ok inan. Meunyoe kah hayu, bèk ka-ok kawoe keuneuk u Aceh. Si kapeugah geurakan kah. Keuneuk kalon geurakan kah óh na. Geurakan kah geurakan provokator. Geurakan jilid dua. Geurakan filem jilid dua sambung ata awai. Rekayasa untuk memprovokasikan bangsa Aceh, untuk memecah belahkan bangsa Aceh, untuk mengadu domba seluruh para ex GAM supaya terpecah belah dengan bangsa Aceh dan mengadu domba bangsa Aceh. Nyan sifeuet-sifeuet utak kah Teungku Syeki. Makanya, kamoe sebahagian di pihak Gerakan Aceh Merdeka siap menentang kelompok-kelompok kah. Nyoe hana lé meubri ruangan keu awak kah. Karena filem jilid dua nyang akan kaputa jinoe ka abéh meutu'oh lagu awai. Bèk lé ka meulagu dangdut rock. Ka abéh meuteupeu mandum. Kamoe siap menyempitkan gerakan provokator seperti awak kah. Filem jilid dua awak kah nyan akan kamoe lakukan untuk mengantisipasi. Walau bagaimanapun, tetap kamoe antisipasi masalah filem jilid dua yang sedang kembali kamoe lom. Abu Laôt nyoe kon berkoar di media sosial, kon berkoar di video, siap menghadapi provokator yang na di Aceh yang akan memecah belah bangsa Aceh. Hanya ngomongan awak kah peugah Abu Laôt nyoe beurakah nyang na raya. Ka meuthon-thon kutantang awak kah. Bèk lé kaprovokasikan rakyat Aceh. Bangsa Aceh dan para ex kombatan GAM, mari geutanyoe tameusaboh droe kon ngon peureute-peureute pengkhianat. Bangsa Aceh, rakyat Aceh, para ex kombatan Gerakan Aceh Merdeka hana lé terpengaruh dengan provokasi filem jilid dua yang akan kembali kaputa oleh awak kah Teungku Syeki. Nyoe beukaingat bacut. Bèk le that pucang panah inan di luwa nanggroe. Barô kon kah cit nyang peurtama that nyang udeb mangat, salah sidroe aktor pengkhianat cit. Bèk le that peugah-peugah. Oh noe kheueh haba dari lôn, dari Abu Laôt, aneuk Kabupaten Nagan Raya, ex kombatan Gerakan Aceh Merdeka. Hidup Abu Laôt! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem bangsa Aceh nyang sangat tapeumulia.